Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tini Bikram misile dole dole phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Husiar, husiar. Husiar, husiar. Makhainai, makhainai. Makhainai, makhainai. Cholinai, cholinai. Sikai tongmani boni boddo ma khainai. Makhainai, makhainai. Jana gunda bahini rok guli tiri tongmani boni boddo ma khainai. Makhainai, makhainai. Husiar, husiar. Husiar, husiar. Cholinai, cholinai. Cholinai. Makhainai, makhainai. Ko da senti tongmani BJP rok dati boddo ma khainai. Makhainai, makhainai. Ko sile guri tei guri mani guri dati boddo ma khainai. Makhainai, makhainai. Soba cholinai. Cholinai, cholinai. Soba cholinai. Cholinai, cholinai. Soba cholinai. Belai hambai chini media rokno. Actually, tini chwng thana o phaimani karon khe bono chini amchaio chwng tong kwchangni boyar narwknani bagwi, hai khe shanti shrinkhola jeta hwnmani, law and order rok thik tongnani bagwino chwng tini thana o phaikha. Chini Lampra chomni ni simi chwng oro rally khai phailaikha. Actually, norok jotono khna khna, diborokni phungni simi khna khna. Chini area o uram uram, omtwing o kisu kisu miscreants rok, kisu kisu gunda bahini rok, kisu party ni mung nawi gunda bahini rok, chini area o, Takarjala area o, prai maje maje, mane ekta area o uttejona srishti khainani protek bar no choli tongo. Hingke oborokno thik khainani bagwi chini amchaini lukurok mo kha sajago chwng. Takarjala area mo wngkha chini boroni ekdom area. Oro jodi chwng shanti kwrwi hwnkha hwnkhe, oro chwng dopha bai dopha bulai lai hwnkha hwnkhe, dopha bai dopha chwng oro kok banglai tong hwnkhe chini public rok chwng kha sajago. Chwng amoni bagwi tini thana o phaiwi chwng mono sapaikha jeta oro peace and harmony, hai khe shanti shrinkhola tongnani bagwi tong kwchang boya tongna nangnai. Oro chwng koi gana tini FIR bo khai paikha. Oborok sob somoi chini o jaga o phaiwi ekta sob somoi atongko srishti khainai. Miya horo thangnai horo je chini takhuk Budiram Mothokhonia Marani amchaio horni prai 10ta, 10ta 10 omo hai thangwi bombing khaikha, bom khitarikha. Hwnkhe bom khitarwi borok yang twi kharwi thangkha. Hwnkhe area o praino horo khe chuak nunglaio, kebono tana naio, kebono holong khitaro, kebono nogo thangwi it khitaro, pati khitaro, omtwini ekta choli tong. Hwnkhe chwng aborokno sinio, aborokni mungwi chwng tini oro thana o khe FIR bo khai paikha. Oborokno daki daki arrest ma khainai, chwng obo omtwini yang khe amchaini lukurok teibo jolijagwi tongo, amchaini lukurok ongkharna bagwi ready tongo, chwng tubu saka, chwng thana baburok bai kok salai naigeno. Tini oro SDP tongo, additional SP tongo. Chwng borok kaham khe borok sai khna rikha. Jeta taksa incident ni kok. Taksa incident kok ma sanai kha. Miya Jompui Jola o BJP party ni kaisa bazar soba tongo. O bazar soba o naki Tipra Motha rok thangwi attack khai kha. Tipra Motha rok thangwi naki bui kha. Hamni ekdom mane news o continue. Ekdom Bangla news channel hintu kwbangma social media rok chwng nugo. Obo sompurno mitha. Tamoni bagwi himale chwng saimankha jeta je a cherai miya khoroksa bujak kha hinwi khanao. Abo gotona tamo? Actually bo chini o amchaini ya. Unknown person borok phaiwi bo naki o chini party office gana o, block gana o thangwi video chak chagwi tongo buino. Hwnkhe bo chini a cherai rok bai swngjak khna tangwi ni video chak tan bai ni omtwi khai. To kok kata kata kisa misa wng khna. Hwnkhe borok sao, chwng lo last o khna kha bo Jompui Jola bazar o BJP ni bazar soba o phai. Actually, bazar soba se phai. Hwnkhe bazar soba bai block mora to prai 3 kilometer kai tongo. Hwnkhe bo aro tam khainani kok tong ba. Bo to bazar soba se phai khe bazar soba o thani chinta ma apatti ba. Chwng aro kebo kasnani proshno kwrwi. Karon democracy o jotono party khai mano, joto party hamjak mano, program khai mano. Oborokno twi chini kuno apatti kwrwi. Hwnkhe omono mis jeta, false jeta news rohorwi tongmani, oborok chwng belai condemn khaio. Hwnkhe tini chwng oro phai sok paikha chini, oro chini YTF ni president, borok mwnang Suraj tongo, block president borok mwnang Arjun tongo, chini YTF ni block ni president Takarjala ni tongo, chini BJS tongo, tei TW ni president tongo, tei chini bini secretary rok tongo. Hwnkhe omorok ekta chwng false rokno santi tonani bagwino tini chwng o thana o phailaimani karon. Hwnkhe ta kaisa chwng nukha jeta BJP rokni jeta, oro nukha jeta World Indigenous Day no twiwi borok kaisa ko bazar soba khainai, area o prochar khainai. Kintu miyani je prochar o nukmani, kuno World Indigenous aro kuno word kwrwi, theme kuno kwrwi, twi Tipra Mothano kulnani bagwi borok phaio. Actually, ang miya kaisa belai hasso korongjak. BJP ni khoroksa neta, state general secretary. Oro Jompuijala bachai sao, o je Jompuijala lama, obo TTADC area kwrwi khobjak da, TTADC area o tangwi development khaiya, o lama tangwi development khaiya, bo kaisa speech ang nukha. Actually, ang bono sana muchungo, omo ekta hasso kor actually. O je lama obo saboni, obo state PWD ni, state PWD sabo minister, BJP sorkar chalogwi tongo. Tini omo actually NBCC o tongmani. Omo tabo chwng ang MLA wngmani yagulo mane mukhyamantri bai kok salaiwi chini NBCC rokno chithi swiwi RD, PWD department no kok salaiwi tabo PWD hand over khaimani yagulo omo already tender process pai thangkha. Omo wngnai, omo jothesto wngnai. Aswk din CPM rok khai tongkha, omo CPM rok somoyo NBCC ni samung khaimani low quality khai obo hand over khaimani wngkha. Thangnai BJP IPFT sorkar tongwi thangkha, kintu kuno current phano borok o lama aphuru bo hamya. Kintu kuno khaijakya. Tabuk ang MLA wngmani yagulo ang omo jothesto chaitogwi tongo, ebong omo almost done hai se. Hwnkhe public no ang sana muchungo social media rogo lamani onek kok koso. Ang sana muchungo obo norok chinta ta khaidi, obo wngwi thanai, watwi thakhe no obo suru wngwi thangsi. Sir, Jompuijala ki Accident wngya, abo norok to nukha na miya, norok bo thangwi naikha na. Ar khe oro SP no chwng sakha, additional SP no sakha, ebong jara news oro tong, local tongnai rok, police ni gonda report hoite bo rohorkha, oro kuno amtwi incident wngya. Ar norok no nukha ba sala, Jompuijala ba thang kuno swbaijakha, ba chair kaisa baikha, ba kebo borok bujakha, amtwi gotona kwskil tamno abo false ekta. Tamno bo kaisa chokranto choli tongo jeta Tipra Motha rok BJP rok no attack khai hwnwi borok ekta public o sorai chini ha nam hamya khainani bagwi ekta chokranto borok choli tongo, tei kuno incident kwrwi oro.